Trex Bunkhouse, Bunkhouse self-catering, dal hyd at 16 o bobl. Mae gennau separate male-female shower rooms, mae gennau drying rooms yma. Dwi'n cynnig free wifi, mae pob peth yn y pris. Dwi'n gorau dwanes 2 mlynedd a hanner, a mae'r syniad o agor rhywbeth fel yma yn ymhen i ers dros 10 mlynedd mae'n siŵr. Dwi'n gwybod chwilio am yr adeilad ers blynyddoedd, ond does erioed yr location na yr seis yr adeilad wedi bod yn iawn, so mae wedi cymryd tan y blynyddoedd dwytha mae'n ffeindio hwn. A pryd nath y golf club gau, nes i wneud siŵr na fi oedd yn gael o, rili. Really. Dwi'n meddwl bod angen accommodation rei trad yn yr ardal, rili. Really. Mae yna gymaint sy'n dod i'r ardal ŵan efo'r beicio, cerdded, beicio ffordd, beicio mynydd. Mae yna lot yn mynd ymlaen yn yr ardal, efo Zipworld, Bounce Below, mae gennym ni Go Below Adventures. Mae gennym ni dros y mynydd efo yma, mae gennym ni white water rafting yn Bala, mond 20 munud i ffwr. Bob math o bethau yn ymlaen, y cestyll sydd yn yr ardal, Port Meirion, Ffestiniog Railway, mae yna lot yn mynd ymlaen. So mae gennym ni lot i gynnig, a mae hwn jyst yn accommodation, lle os di bobl mond eisiau gwario noson, rhad, mae'n sych, mae lan yma. Mae yna showers da yma. Mae gennau safle wen hun. Dwi ar booking.com, dwi ar Independent Hostels UK, a cwpl o bethau bach eraill. Da ni yn cael lot o beicwyr. Da ni'n cael lot o cerddwyr. Ond, da ni'n cael teuluoedd hefyd. A swn os mae'r enw allan yna, dwi'n meddwl, swn i licio cael mwy o teuluoedd i mewn, cos mae o yn berffaith o dan do, cael 2 neu 3 teulu fo'i gilydd. Staff ar y funud. Mae mam a dad yn helpu lot yn y fi, gan bod i'n gweithio dal llawn amser. Mae mam a dad yn helpu lot, a dwi'n meddwl sy'n rhywbeth mach stoc hebddyn nhw. Mae fi a'r Raig yn dal yn gweithio llawn amser, wedyn dwi'n gobeithio yn y tymor hir fe gennau part-time staff. Mae gennau ddynas yn helpu pryd dwi yn stoc. So mae gennau rhyw fath o part-time staff, really. Ond gobeithio tymor hir fe gennau rhywun efallai gynnig gobeithio 16 hours, gobeithio yr wythnos i rywun tymor hir. Ogyn lleol ydw i, a lleol fyddai wam yn siŵr. A mae gennau bob ffydd yn yr ardal, y bobl, o'n i'n gwybod sef yn gweithio. Llan Ffestiniog, da ni'n pentra llai, obviously da ni 2 fillir, 3 fillir o blaena. So da ni'n gorau gweithio pyn bach gosach efo'n gilydd. Os ydy bobl yn aros yn y bunkhouse yma, da ni'n cynnig 10% discount iddyn nhw i fynd lawr i Gwesty Seren am brecwast neu evening meal. Ma' nhw'n cael 10% off i bwyd efo yma, os dyn nhw'n aros efo yma. Da ni bob tro'n trio helpu Pencwan, mae o'n bub cymunedol, a mae bobl wrth i bodd. Mae o'n mond 10 munud o walk lawr i'r pub o yma, a mae o'n gweithio. Beth bynnag ydi o, mae o'n gweithio. Dwi'n meddwl dwi fel person lleol yn siantio ar i fi. O'n am llawer o grantiau ar gael i wneud benes i, ac es i diolch i teulu. The last push really for press, wedyn nes i gorau mynd i gwylod y mocad really i orffan y prosiect. O diolch i Dduw, mae o wedi gweithio, a mae'n edrych dda bod o'n mynd yn from strength to strength, oedden nhw yn symud ymlaen.